Ape unin maun ngaji, sai-sai bace solawat, demen bace solawat, mun angkat suare, mun pebeleq suare. Beleq-beleq entan bace dakhalal jannah. Dengan saq beleq entan bace selawat seno, yang jari isin, enggaq maun ngaji. Yang kedua adalah amalan batin. Saq epeq pegawean no ate. Nah, ketika akan datang bulan suci Ramadan, mari hal yang paling pertama kita lakukan adalah membersihkan hati kita. Serioq atet masing-masing, nendeq serioq aten batur. La kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas. Lueq dengan puase, ndeq naraq mauq kecuali hanya haus dan lapar. Mbe kenen? Dengan-dengan saq gaweq puase laguq ye muhbitat, wah batal pahale puase. Termasuk saq menyebabkan pahala puasa niki batal adalah berkata dusta, bohong. Al-kadzib, wan namimah, wal ghibah. Gibah, batal pahale puase. Nggih? Terus ape endah? Suka, sah puase, ya. Atau bapak-bapak kelemaq enggaq demen boye leq HP saq mulai saq ngecok-ngecok boye teno. Nyeken, berembe puase bapak sah. Ndeq perlu ngadaq lemaq. Laguq ndaraq upaq. Wah bih kesampah pahale to leq tongkel saq siq boye seno. Apik-apik nggih. Jagaq nendeq girang ajaq lekaq. Nendeq girang raos batur. Ye aran namimah, ape kenen namimah? Pinaq-pinaq suare aden dengan jari pitnah. Ndeq njaq bagi bepitnah. Laguq sengaje nie tukang jojok eleq. Tukang, sengaje muni mene aden dengan, ye unin mekir, ye aran, ngerti niki? Nden wah pitnah jaq nden bani, laguq sengaje muni-muni aden dengan mekir jok keto. Mbe entan pinaq, ye aran namimah. Lamun fitnah niki jaq tuduh dengan gaweq saq nden wah fitnah aran. Gibah niki jaq raos batur saq tetu. Ndeq elon diriq, ndeq tuan guru ye tetu ne muk dengah ubian ye belah piring dalem bale ne besiaq awak tie ne. Ndeq kape. Angkaq ye aran gibah ne naq kake. Lamun ndeq kenaq aran, berembe lamun cupika-cupiki. Ngat lalo begawean, senine besalam. Muah, muah, muah. Ah, jawabannya. VR Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Bismillahi wa bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pedas suare engke tiang. Pedas ruen engke. Beleq suare engke. Memang tiang apaq-apaq beleq. Suare engke beleq, awak beleq, nggih. Bale engke beleq. Cite-cite engke beleq. Gagah, ya. Memang ie entan tajah, yakni adet saq nunas, saq atas-atas, saq beleq-beleq. Seandai nunas surge, nunas surge saq paling beleq, paling atas. Napi surge paling beleq, paling atas? Surge Firdaus. Nggih, alhamdulillah, Ustaz Muhammad. Karing sekali. Baraq atur tiang saq piran. Bau empaq dalem kolam. Ke bepantun niki. Ndeq muah hajah jamaah bepantun, Tuan Guru. Bau empaq dalem kolam. Wah saq tebau tebetaq siq ladik. Inaq-inaq saq ndeq jawab salam, mudah-mudahan semamen merariq malik. Berembe Bapak makan ketupat di hari Sabtu? Kalau bisa empat, ngapa harus satu? Nggih, karing sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, takzimi, baraq basen beliau saq tiang pelungguh sami tunah kangen, guru tiang pelungguh sami, yakni Kakanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Nizam Zuhri. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau dalam sehat dan taat. Mudah-mudahan Allah tambah kesehatan beliau, tambah harta-harta beliau, tambah rizki beliau, tambah tanah beliau, tambah murid-murid beliau. Alhamdulillah, hadir juga bersama tiang pelungguh sami, guru tiang pelungguh sami, yakni Kakanda Al-Mukarram Al-Ustaz Nuruddin Aziz. Kenaq niki? Nggih. Yang beralamat di Madian. Madaen. Nah, Madian. Mirip-mirip nih. Asal daripada Nabi Su'aib, salah satu tempat Nabi Muhammad, yakni ketika Nabi Isra, ketika Nabi Isra. Kan wah ngaji Isra Mi'raj nggih. Jadi kalau di dalam Al-Quran Nabi Muhammad, Isra'nya Nabi itu disebut dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tetapi di dalam sebuah hadis Nabi Muhammad, yakni hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, ternyata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam Muhammad sebelum sampai ke Masjidil Aqsa diajak dulu, yaitu Isra'nya Nabi Muhammad, yakni pertama di suatu tempat disebut dengan Bit Thaibah. Thaibah niki mangkin berubah nama, sebelumnya itu bernama Yasrib. Dan sekarang Nabi Muhammad sudah berubah nama menjadi Madinatul Munawwarah. Jadi sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah, ketika beliau Isra, beliau diajak dulu, yaitu ketika Isra itu di suatu tempat dengan nama Thaibah. Ie taoqn tesuruq sembahyang due rakaat. Mun teketuan siq malaikat Jibril, "Ya Muhammad, atadrina aina shallaita?" Nabi Muhammad, "Eh Muhammad, mem taoq ape ndeq mbe taoqm sembahyang baruq seno?" Menjawab siq Nabi, siq malaikat Jibril, "Saq taoqm sembahyang baruq seno, wahai Muhammad, teparan aran Bit Thaibah. Ie lemaq yam laiq lalo hijrah." Mbe kenen? Madinah. Setelah ne leq Thaibah niki tetenaq lalo malik jok sopoq taoq, demen dateng leq sopoq taoq ni, "Inzil ya Muhammad, entun leq buraq, wahai Muhammad." Muhammad. Ndeq neq kance Isra Mi'raj niki laguq sepung saq bedait kance beliau niki nggih. "Entun, wahai Muhammad, mum sembahyang due rakaat." Muhammad sembahyang matiq Nabi Muhammad. Mbe taoqn sembahyang? Eleq sopoq taoq teparan Bi Tursina. Tursina niki, ie taoqn kallamallahu Musa takliman. Ie taoqn bedait lemaq Muhammad Nabi Musa kance Allah, ie jari mi'rajnya Nabi Musa. Sembahyang due rakaat. Sampailah pada suatu tempat, demen dateng leq taoq seno, "Entun, wahai Muhammad, inzil ya Muhammad, entun, gaweq sembahyang." Mun teketuan siq malaikat Jibril, "Atadrina ya Muhammad aina shallaita?" Eh Muhammad, mum taoq mbe taoqm sembahyang baruq seno? Muhammad, "Adeqm taoq, wahai Muhammad, taoqm sembahyang sebaruq seno, teparan aran Madian. Dekat pohon asal daripada Nabi Su'aib, dekat pohon saq taoqn beselanggah lemaq Muhammad, yakni Nabi Musa demen tepaleq siq Fir'aun." Kan tepaleq. Tepaleq, pelai jok mbe lain. Tu eleq ampen, iniq laloq. Tu Laut Merah taoq. Ampenan kedungan Nabi Musa ke jok ampenan. Tu Laut, demen dateng Laut Merah, ie taoqn tesuruq empuk padak segare seno siq tongkat, nampun terbelah ani. Due. Kejoeq leq naq belah. Due jarin. Demen wah pelai Nabi Musa liwat, tepaleq siq Fir'aun, demen dateng atas, lemaq Muhammad Nabi Musa, demen wah tutuq Nabi Musa dateng atas, karing Fir'aun kance tentara Muhammad. Maka di sanalah kembali laut tersebut, kecolaq keceler batun maten saq aran Fir'aun. Ie taoqn mat. Jelas. Ie taoqn M A M A T E T. Fir'aun. Tuh, eleq Laut Merah. Lamun lalo jok Jordan, laeq, Tuan Guru. Lamun lalo jok Jordan, ye lah ngaju Laut Merah no, ye. Laut Merah. Nah, demen wah searan dengan tepaleq, tepaleq elo, yang temati, lelah napa ndeq? Perlu mentelah. Mun mentelah Nabi Allah Musa, Musa Muhammad, leq sopoq taoq, leq bawaq lolon kayu, di daerah bernama Madian. Nah, makanya ketika beliau sebut dengan nama Madain, saya langsung teringat, maksud tiang, yaitu kisah Isra'nya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sekediq, sepung saq bedait. Ya, aran Medain. Milik kena Median doang tiang jaq. Madian namanya. Allahumma shalli Muhammad dan segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh bapak-bapak, tokoh ibu-ibu, saq araq jage hadir endah tokoh bebalu. Ya, kelele. Tiang ek cerita sekediq baraq basen beliau, Allahumma shalli Muhammad, tundang jok sopoq taoq jelo Selase. Taoq nike, taoq deket Semparu wah silaq, deket-deket. Ye solah niki. Ndeq lengeq cerite niki. Leq taoq nike araq erup sopoq bebalu. Bebalu niki tebelen mate siq semamen, belen anuq bel. Buah saq beleq galuh. Galuh. Belen mate siq semamen. Ibu hajah niki. Ibu hajah. Muq leahan anuq galuh endah leahan, peleq leahan. Mun atep leah niki, saq mun tala-tala ulun paoq niki merebaq mun adeq araq selolo, mun atep bilang jelo Selase, Allahumma shalli Muhammad. Mun tenaq batur saq bebalu lato ngaji sambil saq undangan tuan nun tat jari bebalu. Yang pun teparan aran tokoh kembe taoq tenaq batur ngaji, ndeq tenaq batur nggode semamen deng. No. Balen galuh beleq daripade nelelah sapu daun paoq, mun atep banuq niki leah niki, mun undangan tuan guru bilang jelo, tiang wah due kali ngaji jok nike. Luar biase. Mun tenaq batur-batur saq jari, ye saq teparan aran tokoh, ye saq mene nani Ibu Hajah nike kene, mek pinaa marang grup nike kene. Napi aran tuan guru grup PBS nike kene. Napi kenen PBS, Allahumma shalli Muhammad? Persatuan Bebalu Solehah. PB? Persatuan Bebalu. Angkaq milu nendah ya. Laguq lueq kan saq, aye kene saq ndeq naraq jage hadir niki eleq dasan botak, dasan gondol niki araq jage bebalu-bebalu. Ye entan teno. Bilang jelo, nah, gaweq nah Ibu Hajah niki ndeq sekedar leq nike doang ton ngaji Mese Muhammad. Araq majelis leq jelo Ahad ngaji, jelo Senen ngaji, jelo Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, pokok setiap hari lalo baru bebalu saq mantep keno jaq. Niki contoh cerita yang bagus. Cerita yang bagus. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah pengajian kaum muslimin muslimat, Allahumma shalli Muhammad, yang mudah-mudahan pelungguh sami tiang tebareng nunas. Adeq mudah-mudahan tetep tican nikmat iman. Amin ya rabbal alamin. Nikmat Islam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan nikmat iman Islam niki, Allahumma shalli Muhammad, tetep tertancap di dalam relung-relung hati kita. Sampai, ya, Allahumma shalli Muhammad, nyawa niki tercabut. Sengaq kemben, di dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam bersabda, "Man mata," sai-sai, "man mata fala la yusyriku billahi syai'an dakhalal jannah." Sai-sai mate la yusyriku billahi syai'an, ndeqn wah sekutuan neneq, ndeqn wah peduaq ne, dakhalal jannah. Ian jari penghuni surga. Dan begitu kebalikan. Sebaliknya, Muhammad, siapa yang meninggal dunia, man mata yusyriku billahi syai'an, dia duakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala sesuatu, nie ngendeng, nunas juk selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakhalan nar, dengan tersebut yang jari penghuni neraka. Mbe peleq, surga atau neraka? Maka ndaraq guna nikmat sehat lamun ndeq tebarengi siq iman Islam. Ndaraq guna nikmat sogeh dan lain sebagainya lamun ndeq tebarengi isiq nikmat iman Islam. Ie saq paling luar biasa saq teparan leq Muhammad saq aran nikmat iman kance nikmat Islam. Ie saq tetap harus nunas niki. Dakaq njaq kadang kurang, kadang beromboq. Sengaq ie memang iman manusia niki zada wa yanqusu. Kadang-kadang bertambah leq Muhammad, kadang-kadang berkurang. Berbeda dengan imannya para anbiya, para nabi, zada wala yanqusu. Setiap hari bertambah tanpa pernah berkurang. Itulah imannya para nabi dan ro. Adapun imannya para malaikat, yaitu la zada wala yanqusu, Muhammad. Ndeq beromboq, ndeq beku, meno wah tetep eleq saq teciptaan. Saq tesuruq ponggoq langit, ponggoq langit gawen. Saq tesuruq ponggoq aras, ponggoq aras gawen. Saq tesuruq beketuan di dalam kubur, enggaq doang gawen. Saq tesuruq ama-ama an otok. Ama a, ndeq tao ngeje jamaah anu ni. Ama a, an, atau o, ak. Apa jari? Ha, saq tesuruq mantok dalam kubur enggaq gawen, mantok doang. Itulah iman para malae. Adapun imannya, yakni setan iblis, jin niki, setan iblis niki, jin niki adalah la zada wala yanqus. Zada, la zada wa yanqus, yaitu Muhammad, setiap harinya tidak bisa bertambah, akan tetapi semakin berkurang. Adapun iman manusia, yaitu tiang pelungguh sami, zada wa yanqus. Ini in beromboq, ini in bekurang. Papah saq tican siq musibah, astagfirullah. Ya Allah, saq meni lalo. Papah saq sugih jaq, lupaq. Iman manusia. Ane be Allah, meleq taluk sugih, unin ingat pe YouTube niki. Lamun kiaq sugih jayak pemurah tes bejuluq siq semiliar. Unin ye. Unin sendeq manso sugih. Laguq lemaq lamun wah sugih, lupaq. Itulah iman manusia. Laguq silaq dakaq kadang berkurang, dakaq kadang beromboq. Mudah-mudahan ate niki tetap dalam keadaan iman. Mudah-mudahan ate niki tetap dalam keadaan taat kepada sida Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Muhammad. Selanjutnya, setelah kita bersyukur atas nikmat-nikmat tersebut, pantas dah pada saat ini di bulan yang disebut dengan bulanku, kata Nabi. Bulan apa? Bulanku. Apa itu bulanku? Bulan Ye taoq tesuruq lueq-lueq tat baca selawat. Jelas niki? Sopoq kisah secara ringkas, araq tekisahan leq dalam kitab, dengan niki anu macel. Apa bahasa menemeng niki dengan bahasa Hasan Gondol, ya, ndeq pacu wah leq gobok seno. Macel tele, anu tele. Laguq leq Muhammad dengan saq tele ni wah mauq ngaji. Sekali leq sopoq tuan guru, aran Tuan Guru Sae, ndeq tao narang kene. Pedas ruem saq lupaq ake wah jok niki laeq tiang. Lupaq. Lupaq. Wah kejuk niki laeq tiang. Wah tekan pendeq. Masih mengat ke? Tiang eleq Bare Julat. Arang ke Sainun. Nendeq ware sebut kecamatan. Pelungguh mbe lem tame kecamatan. Oh, Pinggir Rate. Tiang jaq Kejong lain tame. Kecamatan Jong. Kejong. Nah, ya ampun tersingkat kene Kejong. Papah saq Kejong jaq demen lalo. Kecamatan Jonggat kene. Wah jelasan, sengaq kecamatan niki lamun tesingket, kec sunin tesingket. Berembe Ustaz? Tetu napa ndeq? Lamun Jonggat tesingket apa jarin? Jong. Lamun tesambung apa jarin? Ane jawab diriq menike. Ye eleq ke tiang. Mun niki araq sopoq dengan leq Gobok niki macel, tele. Laguq wah mauq ngaji eleq tuan guru Kejong. Apa unin maun ngaji, sai-sai bace solawat, demen bace solawat, mun angkat suare, mun pebeleq suare. Beleq-beleq entan bace dakhalal jannah. Dengan saq beleq entan bace selawat seno, yang jari isin, enggak maun ngaji. Dengan saq macel ni. Ni macel. Tele. Laguq setiap araq dengan bace selawat, dengan berzanji dan lain sebagainya, dibaan dan lain sebagainya, nie paling beleq unin sambil sugul luat enti araq. Semangat bace selawat. Singkat cerite, lemes Muhammad mate dengan saq macal seni. Unin dengan Gobok, tutuq nuah unin. Yen tak biase kan? Lamun dengan jadik mate leq Gobok, apa unin batur? Alhamdulillah unin. Engkah naraq jari ngure, ngure. Unin batur go. Laguq timpian siq ulama lemes Muhammad. Timpian siq ulama. Itu beda. Lamun Nabi Rasul mimpi itu wahyu se Muhammad. Nabi Rasul bermimpi itu, karena Nabi dan Rasul itu tidak dipermainkan oleh setan. Lamun para ulama, para wali mimpi itu bisa ilham, bisa pemberitahuan, ada makna tersendiri. Mimpi-mimpi dengan soleh. Lamun tiang pelungguh mimpi berembe, ini tetu araq makna, ini permainan setan. Mbe contoh, mangkin serioq sangkep batur saq menengan sekediq bareh, ya kance dalam mimpi. Itu permainan, apalagi masih bajang-bajang berarti yang je yang kandek bani yang pedasan lalu. Apalagi saq meloneng-loneng sangkep je bareh tamen dalam mimpi. Tamen dalam mimpi. Mimpi yang seperti itu, itu adalah permainan setan. Permainan, meskipun lemes Muhammad ndeq bedose. Ndeq salaq endah leq senine selingkuh dalam mimpi jaq. Pokok ndeq cerita, sengaq lamun cerita jaq bareh tesalaqang. Tesalaqang. Ye suruq klarifikasi terus. Apa unin? Saya atas nama Nizam Zohri meminta maaf kepada istri saya karena tadi malam saya sudah berselingkuh. Itu di dalam mimpi. Ngono ya. Meskipun dalam mimpi. Saran dengan ni. Nah, itu permainan setan. Tapi kalau mimpi-mimpi orang soleh, Mister Muhammad, ada maknanya. Dan dimimpikanlah seorang yang macal, yang tele ini oleh orang soleh ini. Pas tedait di dalam mimpi, anu tetaoq, leq sopoq taoq, mauq nikmat, nikmat surga. Tebeng singgasana, tebeng taoq saq anu solah bagus. Mun teketuan siq ulama seno. Eh, amaq kake, contoh misalnya. Side kan anu macal mele dunie. Ndeq naraq ini aman batur isiq. Laguq mangkan nani kesolah taoqm tetoloq. Ape jaq amalam? Oh, nggih, menceritaan leq mimpi. Wah, mauq ngaji, eleq sopoq tuan guru, aran tuan guru. Lupaq naraq. Sainun naraq. Coba julu bareng-bareng. Wah, mauq ngaji leq sopoq tuan guru, aran tuan guru. Ulang. Aran tiang itu SA. Ane julu SA. Ape jari ngeje? SAINUN. Ape jari? Ah, sai. Asa, a, sa, i, sai, ana, u, en, nun, Sainun. Meno. Ndeq ye aran tuan guru ulama no, contoh doang niki. Unin ulama seno, sai-sai bace solawat, laguq beleq suare bace solawat, maka dengan seno en jari penghuni. Muye wah tiang demek dengah pengajian seno mbe-mbe tok beselawat, ndeq wah paling kodeq uni kenu paling beleq doang uni nyurak. Nah, mangkin bait jari pelajaran. Araq mele jari penghuni surga niki? Mele jari penghuni surga. Dakam jaq girang nimbal-nimbal leq semame. Dakam jaq girang-girang aba obo aca oco eng. Araq girang bocong? Laguq yam jari penghuni surga dengan syarat mangkin yak tenaq baca selawat laguq beleq-beleq entan baca. Siap? Silaq tebarang-barang nggih. Satu, dua, tiga. Salatullah, salamullah. Salatullah, salamullah. Habibillah, tawassalna billah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillah. Beleq uni baca salawat baru. Nggih, alhamdulillah. Mudah-mudahan Musa Muhammad, salawat-salawat saq pelungguh sami tiang baca setiap waktu, setiap saat akan menyebabkan pelungguh sami tiang mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, pokok beleq uni membaca salawat jaq, jari mah penghuni surga. Ya ampun, lamun araq dengan baca berzanji, leq masjid dan lain sebagainya, nyurak-nyurak wah. Ya araq pahala nyurak sana. Beleq-beleq suara. Ni ya tenaq baca salawat. Ah, baca salawat. Salatullah, salamun. Baraq dengan ndeq wah betengah, wah bekelor niki. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Inggih, alhamdulillah, mangkin tunas izin tiang menyampaikan hanya sekediq doang. Bareh, yuk masih beliau sampun nyampe ya? Hah? Oh, iya kena ke. Sampai ngebang asar nggih. Nggih, ingetang tiang bareh amun lebih. Nah, mangkin iat isi pengajian niki, ya Musa Muhammad. Sengaq samangkin niki tanggal pira kira-kira mungkin? Tanggal 4, ane bla 16. Pertandanya yakni Ramadan sudah mulai dekat. Araq ambu-ambun. Araq idap-idap enges dada ente. Araq idap senang-senang bahagia. Dalam riwayat dikatakan, meskipun ini adalah ada dikatakan mengatakan dhaif dan lain sebagainya, di dalam bab fadail kita pakai, "Man fariha bidukhuli Ramadan dakhalal jannah." Tetu niki kalimat niki. Sai-sai seneng, sai-sai bahagia dengan akan tibanya bulan suci Ramadan, dakhalal jannah, maka orang tersebut akan masuk ke dalam syarat dan cara menampakkan kesenangan kebahagiaan ini bisa beraneka ragam. Saya tidak menyalahkan orang yang ketika dekat Ramadan dia mempersiapkan bekal untuk bulan suci Ramadan seperti nyiur, langsung mulai siapan, ambon, minyak. Saya tidak menyalahkan karena itu adalah bentuk aplikasi menampakkan rasa sen. Ni jaq salah ni puasa isin tian dah si manganan. Ndak. Justru puasa itu harus kita ajarkan kepada anak didik kita, anak-anak kita, bija jari, bai balot niki ada saq seneng eleq bulan puasa berembe caren, periapan mai-mai. Sengaq lamun kanak kodeq ndeqn tao teceramahan. Wahai anakku, bulan puasa ni telipetan ganda mauq pahala, tedem doang tetung ibadah, diam doang tasbih. Apa ni kanak? Ah, bejoran. Laguq lamun kanak kodeq baraq-baraq niki, demen datang bulan puasa, ye taun dait searan apa-apa ala-ala ak. Ye setaun dait po. Wan saq polek araq ace ece ada odo el cendol. Pol leq bulan es campur, es teh, es cendol, es macem aran. Araq leq bulan puase. Sehingga hal-hal ini kalau menurut saya itu perlu. Kenapa anak-anak kita ini demen datang bulan puase, cemoh, bahagie. Minimal menanamkan rasa bahagia. Inti leq dalam jiwa anak-anak kita ini tertanam, yakni kebahagiaan ketika bulan suci Roma. Ndeq sebalik, susah nen dateng bulan saq piaq telapah nunan ini. Ibu-ibu terusan ape ni nane, nani jaq beromboq, wah, pengeluaran. Sitaq pinaq polek bilang malem harus araq nyiur, nyiur mahal. Munin kan? Terusan sitiaq pinaq es bilang malem beromboq, pengeluaran. Kan ini suatu yang berbahaya karena berlawanan dengan dalil yang tadi. Sai-sai senang dateng bulan Ramadan yang tame surge, berarti lamun sedih, susah tame bulan Ramadan, berarti ciri-ciri dengan seno jari penghuni ane-ane. Lamun base lauq, tuh leq langgar lawe jaq nerake. Ni ya. Nerake. Araq ipar tiang nike leq Kebun Randu to balen. Ie len merariq kakaq ke tiang. Ie wanin bason. Kakaq tiang, di atas tiang perempuan, merariq njuk sopoq gobok aran Kebun Randu aran. Base nie baru-baru, ape kandoq tion? Kandoq nangko. Tejojoq siq penggalo. Telokeq bareh siq pemajo. Bareh yaq kelaq ai siq sedaq tain lalo. Aden saq maiq raso. Nunin. Memang ie bahase. Nah, nggih. Baik, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, itu yang pertama. Timbul pertanyaan ketika kita akan datang atau sampai kepada gerbang Ramadan, hal pertama yang harus kita lakukan minimal adalah bahagia. Nendeq susah. Jelas niki? Senang napa ndeq? Laguq yang melapah. Dah, kan bareh ya bebu. Nah, itu yang pertama. Yang kedua adalah untuk menyambut bulan suci Ramadan ini, Musa Muhammad, perlunya kita mempersiapkan yakni ilmu. Wah, jaq ngaji laeq tentang puase. Taun lah. Laguq lupaq. Tetu napa ndeq? Maka, al-ilmu qoblal amal. Sebagus-bagusnya adalah berilmu juluq sendeqman amalan. Sendeqman dateng puase, pelungguh sami tiang harus bekali diri tiang pelungguh sami dengan apa-apa saja yang akan membuat puasa itu menjadi, napi namanya, sempurna. Demen dateng bulan puase, ndeq cukup hanya sekedar kita mengatakan marhaban Ramadan. Ndeq bine baraq pelungguh sami tiang ketika dateng tamu, ndeq cukup hanya mengatakan selamat datang terus mumbelin. Ndeq seduhan kupi, ndeq care sapaq, ndeq tade kancean ngera. Maka ketika Ramadan ini akan tiba, perlu pelungguh sami tiang memiliki ilmu tentang Ramadan sini. Menyiapkan segala sesuatu yang akan membuat Ramadan itu menjadi sempur. Maka yang perlu dipersiapkan adalah ilmu untuk kita beramal. Adeq taoq ilmu juluq. Jelas niki? Yang pertama, alam Muhammad saran Ramadan niki adalah bulan saq paling baik eleq selapuq bulan-bulan saq lain, saq leq dalam bulan suci Ramadan seni. Araq sopoq malem tetoloq to, saq malem seno lebih baik daripada 1000 bulan. Lamun 1000 bulan doang nilain 80 taun, 83 taun lebih sekediq. Laguq unin ayat, khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000. Berarti lamun kene lebih baik, berarti lebih leq 1000 sebenar. Jelas niki? Menandakan kehebatan bulan suci Ramadan. Maka di bulan suci Ramadan ini dilipat gandakan juga nilai daripada amal ibadah kita. Tapi jangan lupa, ketika nilai amal ibadah kita dilipat gandakan, maka orang yang berbuat maksiat, dosa pada bulan agung dan mulia juga akan menilai lebih dosanya tersebut dilipat gandakan. Adeq saq takut-takut. Nggih. Yang pun basen guru kami, lamun leq Mekah, lueq ulama-ulama saq ndeq mani irup leq tanaq haram. Lueq endah ulama saq demen irup leq tanaq haram. Sengaq kembeqn? Satu, lamun irup leq tanaq haram, nilai sembahyang serakaat no baraq 100.000 rakaat. Laguq lupaqan. At gaweq dose endah tu. Apalagi saq aran besine semame, ndeq tao saq aran senine ndeq pinaq dose leq sema. Yang pun lueq guru-guru kami seno ndeqn bani ndot leq Mekah. Leq tanaq haram, leq tunah tanaq haram ton ndot. Kadang araq leq Yaman dan lain sebagainya. Sengaq kembeqn? Piran jok tanaq haram, lemaq waye-wayen ibadah. Payah papan saq umroh, papan saq, sengaq kembeqn? Lueq jaq entan mauq pahale, laguq enget dose endah berunjuk. Muq saq aran ulama no saq paling sin takut adalah dose. Meninggalkan dosa itu lebih besar dan lebih utama pahalanya daripada mengerjakan pahala. Jelas niki? Beleqan mauq pahale tinggalan do. Paham kira-kira? Nah, itu sedikit tentang Ramadan ini. Kita tahu dulu kemuliaan kehebatannya. Jelas niki? Kemudian sekarang baru ilmu kita menyiapkan amalan. Amalan itu ada dua. Ada amalan jawarih, ada amalan daripada batin kita. Mbe kenen amalan jawarih, amalan yang zahir seperti lisan untuk membaca Al-Quran, anggota badan untuk sholat tarawih dan segala macamnya, makanan-makanan yang kita sedekahkan, ini namanya amalan. Yang kedua adalah amalan batin. Saq epeq pegawean no ate. Nah, ketika akan datang bulan suci Ramadan, mari hal yang paling pertama kita lakukan adalah membersihkan hati kita. Serioq aten masing-masing, ndeq serioq aten batur. Aten masing ma seneng te ndeq sambut bulan suci seni. Masih ndeq lueq penyakit tetu. Adeq saq ndaq jauq jok dalem bulan su. Mulai wah koreksi diri, muhasabah diri, Musa Muhammad. Sang masih girang talo ate, sang masih jaga girang lemes Muhammad, yakni iri ha. Penyakit paling ndeq maiq no iri hati. Iri hati. Paling ndeq maiq. Terus penyakit-penyakit saq lain barantan sombong dan lain sebagainya mulai. Pekurang, pekurang. Istighfar, endeng ampun tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Adeq saq datang bulan suci Ramadan, full ibadah teno sempurna. Ndeq gaweq-gaweq malik dose seno. Sengaq eleq mangkin eleq persiapan. Niki saq teparan aran amalan ate. Ate niki paling julun tepersiq juluq. Adeq saq tulus ikhlas. Datang bulan suci Ramadan. Baru lamun wah ikhlas, tulus ikhlas ate, baru siapan amalan-amalan. Jelas niki? Isiq nuai siq amal-amalan saq baik. Mulai dari apa saq paling utama, tisiq bulan puase? Puase. Puase. Setelah itu ada namanya ibadah malam, seperti sholat tarawih. Kemudian ada namanya membaca Al-Quran, sedekah dan lain sebagainya. Kita akan bahas sedikit demi sedikit. Tapi yang pastinya di dalam bulan suci Ramadan ini ia taoq dengan demen, araq due taoq dengan demen dengah azan. Araq due taoq dengan demen dengah azan. Kelebet dengah azan. Lamun selain siq due ni jae. Mbe ye saq due? Saq pertame bagi dengan saq jari tukang saq atao bait upaq. Aneh. Jari tukang atao bait, araq tukang niki? Dia mulai dah ngeresek mik leq saq masjid. Mulai noh besok-besok ime. Ya ngebang so, kembe. Aneh. Bait upaq. Seneng napa ndeq dengah zohor? Seneng, kembeq mentelah begawe. Kelebet dengan dengah azan nu, jero mati naruan azan nuni. Dengan saq bait upaq. Misal bait upaq setengah jelo, lalu ngume. Ape siq nanti siq dengan ngume? Azan. En kembe? Sembahyang. Ndeq. Ya nengkah begawe. Ya saq pertame, entoq dengan cemoh dengah azan. Saq kedue, entoq dengan cemoh dengah azan baru-baru pas saq bebuke. Ya saq taoq dengan lueq ngerumun wah lemaq selapuq simparan lueq raos. Mulai saq pertame, saya Fathul Bari SAP MAP mengucapkan selamat berbuka puasa untuk wilayah Lombok Tengah dan sekitarnya. Kekuat ngeraos bupati ini. Saya, apa nin? Saya heran, Haji Ibnu Khalil, kan dia biasa kan? Ibnu Khalil, nin kan? Bahkan bani kena tuan guru lueq ra. Saya Ibnu Khalil, nin Dewan Perwakilan Rakyat Lombok Tengah, nin. Oh, NTB, nin kan? Lueq raos tuan guru ni aneh kembe aruan tam kah ngeraos, nin. Kembe, ya anti ngebang. Mulai bareh leq bupati, gubernur julu eleq. Gubernur, bupati, DPR, DPD, terus muni selapuq kena saya, saya, saya. Udah bilang jel, pelungguh meleq bale apa ni? Lueq ra. Ndeq, Ibu, memang dengan no tesetting ni, kedakan yaq muni, ndeq muni, bareh wan muhayen, azan, azan, ndeq nape lueq raos. Laguq saq araq caq kelebet tedengah azan. Jelas niki? Nggih. Itu tentang bulan suci Ramadan. Nah, mangkin puase niki silaq persiapan ilmun. Perlu tepahami bahwasa niki puase tebagi jari pire, jari tebagi puase, sai taoq kebeng hadiah. Lupa. Oh, secara bahasa jaman-jaman, araq puase dengan awam. Telu jari tebagi puase niki. Puase dengan awam. Saq kedue araq puase khas, puase khusus seatasan sekediq. Saq ketelun araq aran puase khasil khas, yakni puase seatasan isi saq nomor due. Niki saq paling solah. Nah, mbe kenen puase dengan awam, puase dengan saq hanya menahan yang membatalkan puasa saja. Sengaq leq dalam ibadah puase lemaq saq paling penting araq aran muhbitat, araq aran mubtilat. Lamun puase saq nomor sekeq niki, puase dengan awam niki hanya menahan diri dari mubtilat doang. Napi kenen mubtilat? Saq batalan puase. Baraq menem, bekel, apa endah? Apa? Oh. Cupika-cupiki, nggih, mangkin jelas. Sengaja ketua tao mapendeq. Yang penting niki saq batalan puase niki jaq ye muraq tehindari. Barantan makan minum. Berjima pada siang hari. Kemudian keluar mani dengan sengaja. Itu membatalkan puasa. Termasuk endah haid atau nifas. Batal puase dengan. Berembe lamun nangis? Unin dengan toaq laeq jaq batal. Berembe lamun telelet siq geti? Unin dengan toaq laeq jaq batal. Jadi, ye pun perlu ngaji. Jari lamun saq nangis dan lain sebagainya, ndeq naraq hubungan kance puase. Kecuali meme nangis, ngelek kain jok bibi. Ye saq batalan puase. Sengaq tiang masih kodeq laeq ye unin, lamun nangis batal puase. Engkah nangis batal puase munin, papuq-papuq laeq. Tetu nape ndeq? Oh, ini entetu lamun nangis, aiq mate tame jok biwih men baru batal. Lamun nangis ndaraq hubungan kance puase. Klelet segeti, ndak ada hubungan. Lanjutan puasa. Cuma niki saq batalan puasa jaq muraq, bara-baru ngenem. Apa endah? Makan dengan sengaja. Lamun lupa, lamun lupa, lagune sepiring sin lupa. Ah, besuntik mangkin jelasan. Di dalam kitab Lam Muhammad, ndeq jauq kitab-kitab, yakni Taqriratus Sadidah, tejelasan niki, besuntik no araq dua. Ibrah nih teparan. Injeks, hukum ibrah. Ibrah itu memiliki hukum dua bagian. Nggih? Lamun tesuntikkan tidak melalui, yaitu urat, teparan aran urat arteri nih teparan dalam ilmu medis. Arteri atau urat besar. Urat yang boleh dimasukkan makan. Lamun tesuntik langan itu, contoh barat tesuntik tetamaan impus. Orang yang dimasukkan impus itu dia melewati arteri nih teparan, urat besar. Maka yang seperti ini dia batal puasanya. Paham niki? Ya, napa tujuan? Lamun langan urat besar. Tapi kalau ibrah ini, injeks ini dalam kitab Taqriratus Sadidah melewati bukan urat besar. Contoh tesuntik ileq tongkel. Dan tujuannya bukan litaghazzi, apa kena litaghazzi? Nia besuntik ndeq tujuan adeq saq kuat. Laguq tujuan adalah untuk mengobati. Maka yang seperti ini tidak membatalkan puasa dan orang itu tetap boleh berpuasa. Ya, kulang kali sekali ini salah paham. Suntik araq dua. Araq melalui urat besar, araq melalui urat yang tidak besar. Urat besar dalam medis bernama arteri. Lamun lawan langan arteri niki napi-napi tujuan, iki batal. Paham niki? Paham nggih? Sengaq dia melalui urat, baraq impus maksud niki. Inti lalu. Tapi kalau dia tidak melewati urat besar, dengan syarat tujuannya bukan litaghazzi, bukan untuk menguatkan di, besuntik mereka kuat. Puasa adeq sandi lapah-lapah, ngene. Maka batal puasanya, tidak sah. Tapi kalau tujuannya adalah untuk mengobat, dokter mengatakan harus tesuntik nih. Dan tesuntiknya ndeq langan napi aran, urat besar. Di dalam kitab Taqriratus Sadidah pendapat ulama itu tidak membatalkan puasa atau orang itu boleh berpuasa. Paham kira-kira? Kan ini dengan penang sekediq laguq harus tesuntik sekediq. Cuman sebenarnya itulah mudahnya Allah. Dengan saq sakit nu ndeq wajib puasa. Lamun sembahyang, dakat sakit tetap wajib. Lamun puasa aja lamun sakit, ndeq tu wajib puasa. Cuma lemaq wajib begen. Yang pun puasa seno bagi dengan saq mampu. Padahal baraq haji bagi dengan saq mampu. Jelas niki kira-kira? Mangkin bahas silaq sekediq karum saq beketuan pelungguh. Nggih. Kulang leq awal. Puasa niki yang wajib itu bedue rukun puasa. Yang pertama teparan aran niat. Saq wajib no ni. Itulah perbedaan antara puasa sunnah dengan puasa wajib. Lamun puasa sunat, ndeq wajib tabyitun niat. Napi kenen tabyitun niat? Memalamkan niat. Lamun mangkin ndeq muah beniat puasa, ndeq muah bekelor eleq kelemaq sampai jam 9. Isim saq sibuk lalo, jok bangket, arum sogol. Laguq ndeq muah mauq legek-legek aiq araq sekediq. Ndeq muah jam 9. Lawah, tengari ruen ni. Ndeq kuah benasi, ndeq kuah nyampah, ndeq kuah ngenem leone. Ane karing semendaq en zohor, nike puasa be mah. Sah napa ndeq? Sah. Kalau puasa sun. Tapi kalau puasa wajib, apapun bentuknya, baik Ramadan, baik qadha, baik dam dan lain sebagainya, puasa-puasa niki saq wajib, ndeq kanggo beniat eleq kenjelo. Harus tabyitun niat, memalamkan niat. Piran aran malam, demin ngebang magrib sampai sebelum azan subuh. Ye taom kanggo beni. Cuma menurut pendapat ulama dalam kitab-kitab fikih, kanggo telemaq eleq awal puasa, ye taoq tebeniat kena aku beniat puase sebulan full. Tapi ini untuk antisipasi saq lupaq lemaq. Ndeqm kanggo de memang beniat leq awal kene uwah kelaeq beniat puase sebulan full. Mun nani jaq ndeq kaq beniat aku ni. Ndeqn sah puase. Tetep puase tapi wajib kadaq. Paham kire-kire? Jelas nggih, ye aran memalamkan niat. Saq wajib no niat. Piran eleq kanggo beniat? Wah saq magrib. Terus jari pertanyaan, ape unin doe makan sahur? No, ya bukan apa no? Ulang bareng-bareng, satu, dua, tiga. Ah, ternyata lem semat lueq jamaah masih salah paham. Ndeq menjaq belok, cuma salah paham. Saq siq ketuan meno doe makan sahur. Ape siq ketuan? Ape nin bedoe makan sahur? Nawaitu nin sela totok ngaji ape nin pade beniat, ape nin pade bedoe makan sahur? Nawaitu sauma godin. Lamun kene nawaitu no, ye aran niat. Terus ape unit lamun makan sahur? Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina azab. Kan niat mangan. Saq wajib no niat, lamun makan sahur sunnah. Ape aran makan? Makan. Ape aran minum? Minum. Tasahharu fa innahu barakatun. Walau bijur'ati ma'in. Fa inna fi syuhuri barakatun. Tesuruq makan sahur meskipun dengan selegak aiq. Contoh. Contoh sai piaq aiq. Selegak, marem kene nawaitu sauma. Ndeq. Paham? Walau bijur'ati ma'in, dakaq dengan selegak aiq. Ye aran sunnah. Adeq mauq berkah. Besengandot-ngandot, lemaq dodoq bija jari, toe suruq legak aiq, adeq saq makan sahur. Paham niki? Ngandot kene, kaq legak aiq sekediq awan mai. Apalagi telu legek. Mauq pahale. Nah, lueq dengan salah paham. Piran eleq kanggo bace nawaitu seno, demem kah bedoe, doe makan, doe bebuke saq kene zahabaz zoma atau Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bau melanjut isiq nawaitu sauma godin. Atau biase bareh tetenaq tisiq Pak Imam, to leq masjid. Muq laun demit tuis, nendeq beniat malik. Dakaq beniat kanggo melaguq dakaq ndeq beniat ndeq masalah. Saq perlu bace laun no doe makan, ndeq nape niat, paham kire-kire? Lueq dengan jamaah leq macem leq ngaji muq ketuan ape ni doe makan sahur ni ye. Nawaitu sauma godin an ada tarik selapuq pede bejawab kene nawai. Paham? Lamun nyaurnya doe makan kadu ente. Sengaq yat makan, jelas kire-kire? Nah, itu tentang niat puasa. Yaitu harus setiap, ya, ulang sekali, setiap harus, cuma araq ulama berpendapat kanggo beniat leq awal bareh sebulan full, buat-buat lemaq lupaq. Laguq ndeq kanggo sengaje lupaq. Ape unin? Wah, kelaeq leq awal beniat kene sebulan. Kanggo noh nani ndeq beni. Oh, ndeq sah seno. Jelas kire-kire? Jelas. Saq kedue, saq penting-penting be niki, bareh bahas sunnah niki julu saq perlu. Lamun dengan puase, muq demen kemalem, wah bebuke, nyaur, engkah nyaur ngimbuh misal. Baruq engkando empaq masak, bareh ngimbuh siq empaq kataq. Tuh engkah nendeq anu laloq. Paham kan? Girang kan? Girang. Paden menujaq. Nyaur bapak. Nya kandoq daging mateng. Bareh ngimbuh misi daging kataq. Ngerti kene? Pelungguh ngimbuh siq daging men ngoyang nebak, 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 aran Jawa besulalu nebak, ndeqman jam 3 tuis. Ngimbuh sampai jam 4. Masih ngoneq araq so lelah laloqn amaq kake dah. Biase dengan mame lamun kah tedem. Tedem, amaq kake seni lelah laloqn ngimbuh nyaur baruq. Kanduq empaq masak kance empaq ka. Tedem, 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 tedem. Ngasen wah engkah terahim. Wah ngebang deh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Uni leq masjid. Mun ngase. Ape ndeqman? Muq wah araq su berembe nani ni. Yan puase atau ndeq? Ane jawab julu. Ndeqman mandi ni. Ah, jawabannya adalah, wah, jage ngaji laeq laguq lupa. Jadi nendeq khawatir. Lamun tuah beniat puase baruq, engkah ise, nggih, atau baruq pas makan sahur terbeniat, ndeqman ise, maka dakaq tengase engkah subuh, wah engkah dengan azan, mun nendeq engkah subuh jam 8 kenen ya. Jam, engkah azan. Tetep lanjut puase, cume ite mandi beleq, isiq tiaq kembe, isiq sembahyang subuh. Puase jaq tetep, paham? Paham? Nggih? Nah, no. Nggih. Sembahyang hukum dengan bilin sembahyang. Di dalam kitab Fathul Mu'in dan kitab-kitab yang lain dijelaskan, araq dengan bilin sembahyang seno beda-beda hukum. Araq saq bedose, araq saq ndeq, cume tetep wajib teka kadaq. Araq saq asimun, araq saq ghairu asim. Araq dengan bilin sembahyang pada waktun bedose, araq ndeq. Mbe contoh, lamun bilin waktu sembahyang gare-garen ketedeman, laguq nie tedem sendeqman araq waktu, sendeqman taoq ente mun kelolosan. Maka dengan seni tetep wajib kadaq laguq ndeq bedo. Sengaq nie tedem sendeqman araq, paham niki? Taoqn waktu jam 12 lebih 10 atau 20. Pelungguh tedem jam 1.30, lelah lalut selalu ngome. Tedem. Ngase-ngase tuah jam 4. Ndeqman sembahyang, maka langsung gaweq sembahyang zohor, langsung asar, teloq netu. Aneh no wah. Te wengkah tane ye. Tutuan sekediq. Ah, lanjutan sekediq nggih. Lamun ngase asar langsung teloq sembahyang zohor, sembahyang, ndeq ajah teloq sembahyang ni, laguq isim saq ketedem, dengan ni ndeq bedose. Sengaq nie sembah tedem, sendeqman araq. Laguq wah araq waktu wah ngebang lelah laloq. Ai lah kelelah kak tedem semendaq dong maeh ni nani ngase jam 2, 1.30. Masih lueq zohor jam 1.30. Mun tedem. Ngase jam 5. Bedose ape ndeq? Tetep teka. Atau yang bisa tidak berdosa adalah wah suruq seninen. Seninen ni dengan terpercaya, ape unin, oleq leq bangkat tilah laki talu ulun peneng. Ampun oleq baruq ngebang zohor. Ndeqman ngupi dateng bale sakit tulu ni naq kaken. Duduk bareh jam-jam 1.30 ah, ndeqman sembahyang zohor ni. Unin bepesen jok seni atau anak. Dengan salin mesen ni dengan terpercaya. Ape kenen terpercaya? Ndeq naq girang lekaq, ndeq naq girang, ndeq amanah lah men. Wah mesen, ape unin mesen? Duduk bareh. Jam pire? Jam 2. Ndeqman sembahyang, laguq sakit laloq ulu, lelah laloq idap keni. Ndeq mebeq naek, ndeqman besoq laguq lelah laloq. Mun langsung ngalaq tedem amaq kaken si lelahan. Tedem amaq kaken, meno inaq kaken masih gerok. Saq tesuruq nunggu teh. Pade-pade entan ketedeman, lolos sampai asar. Ngase-ngase no jam 5. Angkaq ndeq duduk, ku angkaq ketedemak, baruq aku. Ah, berembe saq ni tetep tekadaq laguq ndeq bedose. Menolah ketika puase dengan bilin sembahyang subuh, demen ngase jam 8. Kanggon puase, wajib puase wah beniat baruq. Berembe sembahyang subuh gaweq. Bedose kape ndeq tergantung sebab. Lamun wiq bian side begadang ampun kelolosan, bedose. Ye seteparan aran lalo gobok lendung mauq sebosang, telang sampin sebare. Mbe kenen lendung sebosang, ngaji jaq gaweqn kemalem tederus. Laguq sampe jam 4. Ndeqn man jaq araq subuh taon tedem ne jaq. Laguq baruq ye ngaji sampe jam 4, ndeqn wah, mun tedem kelolosan, kengandutan, tetep bedose niki. Jelas niki? Paham kire-kire? Nggih, jelas. Ye lamun dengan puase. Rumput sekediq, ye lueq puase ni. Silanjut, sila. Selanjutnya, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, lamun ngimpi kenjelo, ngimpi apa kene? Ngimpi basah, nyengkem, apakah batal atau ndeq puase? Jawabannya adalah tidak batal. Cukup mandi beleq, kemudian lanjutan puase. Sengaq ndeq sengaje. Jelas niki? Masih bahasa membatalkan niki, kari sekeq dong bareh saq muh bitot. Niki aran membatalkan puasa. Terus baru araq pertanyaan leq eboq-eboq, berembe lamun cupika-cupiki? Ngat lalo begawean, senine besalam. Muah, muah, muah. Ah, jawabannya tidak membatalkan puasa. Apalagi nendeq sampai bersyahwat. Jelas niki? Tidak membatalkan puasa. Kanggo sekedar ceruk iman semame, kanggo sekedar cium kening dengan syarat tidak sampai bersyahwat. Paham kira-kira? Paham? Nah, itu yang namanya tidak membatalkan puasa. Teparan dalam agama aran mubtilat. Nah, leq saq paling sengkat tejagaq niki jaq teteparan aran muhbitat. Apa kenen muhbitat niki? Puase sah, laguq ndeq naraq mauq ape-ape. Ye saq basen dengan toaq laeq, galang bedah leq berugaq, paleng lelah ndaraq upaq. La kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas. Lueq dengan puase ndeq naraq mauq kecuali hanya haus dan lapar. Mbe kenen? Dengan-dengan saq gaweq puase laguq ye muhbitat, wah batal pahale puase. Termasuk saq menyebabkan pahala puasa niki batal adalah berkata dusta, bohong. Al-kadzib, wan namimah, wal ghibah. Gibah, batal pahale puase. Nggih? Terus ape endah? Suka, sah puase enjaq. Atau bapak-bapak lemaq enggaq demen boye leq HP saq mulai saq ngecok-ngecok boye teno, melong doang mate bapak-bapak ni kan mate penentang. Nyengken, berembe puase bapak sah. Ndeq perlu ngadaq lemaq. Laguq ndaraq upaq. Wah bih kesampah pahale to leq tongkel saq siq boye senu. Ye, ye becat jaman mangkin niki. Niat nen boyaq ceramah. Laguq saq monyan saq ngecok-ngecok. Isi maiq rue ni mulai ndeq kejap-kejap. Berembe pahalen? Oh, pahalen jaq ndeq mauq laguq puase tetep sah. Niki teparan aran muhbitat. Lamun mubtilat lueq dengan mampu. Saq muhbitat niki lueq ye taoqn pade labir. Apik-apik nggih. Jagaq nindeq girang ajaq lekaq, nindeq girang raos batur. Ye aran namimah, ape kenen namimah? Pinaq-pinaq suare aden dengan jari pitnah. Ndeq enjaq begi bepitnah. Laguq sengaje nie tukang jojok eleq. Sengaje muni mene aden dengan, ye unin mikir, ye aran nami. Ngerti niki? Ndeqn wah pitnah jaq ndeqn bani, laguq sengaje muni-muni aden dengan mikir jok ketu. Mbe entan pinaq, ye aran namimah. Lamun pitnah niki jaq tuduh dengan gaweq saq ndeqn wah, pitnah aran. Gibah niki jaq raos batur saq tetu. Ndeq elon diriq, ndeq tuan guru ye tetu ni muk dengah ubian ye belah piring dalem bale ni besiaq wah tie ni. Ndeq kape. Angkaq ye aran gibah ni naq kake. Lamun ndeq kenaq aran, paham niki? Jelas. Mbe aran namimah? Contoh namimah pinaq-pinaq suare. Eh, ubian tengah malem araq dengah keledeket te suare. Ndeqn wah sebut dengah. Eh, meni-meni uni nyempate laguq sai jage, laguq mesebut taoqn. Ngerti kene? Ndeq nuah sebut dengan. Inti nie pinaq suare yang akan menimbulkan, ye aran nami, adeq tao bedean. Lamun fitnah, jaq tuduh dengan langsung laguq ndeq nuah ga, fitnah aran. Al fitnatu asyaddu minal qatl. Lamun gibah, raos batur saq tetu terjadi laguq lamun tiaq raos leq julun dengan, paham niki? Gibah aran. Lamun namimah, mbe aran namimah? Bara-baru. Jelas niki? Piaq-piaq suare aden jari fitnah. Piaq-piaq suare aden dengan ndeq saling demen. Mirip-mirip kance adu domba. Nah, pegawean-pegawean seni lamun tegaweq lemaq leq bulan puase, sah jaq puase, laguq ndeq naraq mauq galeng bedah eleq berugah, paleng lelah ndaraq upaq. Jelas? Mbe hadis, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas." Lueq dengan puase, laguq puase seno ndeq naraq upaq, kecuali hanya haus dan lapar. Sebagai penutup, mari kita amalkan apa-apa yang ada di dalam puasa tersebut, kita kerjakan supaya kita menjadi orang-orang yang dirindukan surga. Apa kata surga? Surga sangat merindukan orang-orang yang di mana orang-orang tersebut melakukan beberapa hal. Salah satunya yakni adalah membaca Al-Qur'an. Ya. Apa unin surga? Apa unin Nabi dalam hadis? "Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin." Surga seno rindu eleq empat golongan. Rindu leq empat golong. Sai saq terindu siq empat golongan siq surga niki, mbe yen saq empat golongan niki? Yang pertama adalah talil Quran, dengan-dengan saq genem bace Al-Qur, baik leq buah bulan puase, lebih-lebih leq Musa Muhammad leq dalem bulan, ye taoqn genem bace Al-Quran, oh jari dengan saq terindu siq surga. Yang kedua adalah wa hafizul lisan, dengan-dengan saq tao jagaq laden, jagaq elaq, jagaq lidah. Baruq-baruq, nendeq girang gibah, fitnah, namimah, begunjing dan sebagainya. Jari dengan saq terinduin isiq, lebih-lebih lemaq leq bulan suci Roma. Wa mut'imil ji'an, yang ketiga adalah girang ebeng dengan bebuke puase. No, karing semendaq lemaq. Sang mungkin lemaq tetakdiram ibu nyengke memen, nyengke menipas. Ndeq mauq puase. Laguq melet laloq pahale dengan, araq jalan. Mut'imil ji'an. Ebeng dengan saq puase seno, yakni isiq bebuke. Dakaq-dakaq isiq setolang, maka yang mauq pahale puase dengan saq puase no tanpa kurang sedikit pun. Mele lueqan pahale side sekeq mauq pahale puase, laguq mele terombos siq pahale-pahale dengan dain dakaq puase, lueqan tambeng dengan bekel. Lamun ndot to Mekah tiang leq sitin tot kendot nike leq Mekah, araq niki ndeq jaq lueq, ndeq taoq jaman-jaman laeq unin guru jaq dengan-dengan Mekah nu yen tan guru-guru. Antih dengan liwat puruq. Ape puruq antih dengan, demen antih dengan liwat no kembe, pokok liwat mun tenaq jok balen, mun tenaq jok balen, ndeq kembe. Yaq bebuke. Nah, lemaq pelungguh, yen tan. Mun mele romboq paha, seanden 10 siq mebeng bebuke, yam teromboq pahale siq 10, seanden 20 siq mebeng bebuke, yam teromboq pahale 20 deng. Seanden sekeq tuan guru siq mebeng bebuke, semake ebeng bebuke 1000 dengan soleh. Nu. Mu maiq undang kelemaq. Mu beng bebu atau ndeq menjaya undang laguq mu kirimang langan Tuan Guru Nizam. Niki kesempatan Tuan Guru saq leq Berejulatan nu. Araq sin bebuke. Kenyamen ni araq 30. Oh niki ndaq Ambon araq 2 kilo. Araq sin pinaq polek. Maka aget pelungguh setiap Tuan Guru Nizam kelor apolek seno. Milu mauq pahalen Tuan Guru Nizam. No, mun dengan penter. Mun mele mauq pahalen Tuan Guru, beng Tuan Guru no bebuke. Tenang, Tuan Guru. Terimaq jari pelungguh. Kan lain nilai pahalen puase Tuan Guru kah? Aneh. Lamun keleq melet pahalen Tuan Guru puase, caren gampang, ebeng Tuan Guru no bekel, beng polek, beng es cendol, beng es campur. Meno. Lemaq lamun lueq dengan atungan bagi Tuan Guru. Tapi betul, wa mut'imil ji'an, Mr. Muhammad. Dengan saq beng dengan puase bekelor niki terinduan siq surge, mun ie yan mauq endah pahale eleq dengan saq sin beng bekelor. Siap kira-kira? Yang terakhir adalah, yaitu orang-orang yang berpuasa fi syahri Ramadan, pada bulan suci Ramadan. Empat golongan ini anu terindui siq surge. Melet tetauq siq empat dengan. Dengan saq genem bace Quran, lebih-lebih leq bulan puase. Dengan saq genem jagaq lisan, lebih-lebih leq bulan puase. Dengan saq girang ebeng, dengan lapah bekelor. Wabil khusus dengan puase. Dan yang terakhir dengan saq puase. Jelas? Ndeq kanggo ndeq puase kecuali sakit atau nyengket lalo bekelampan. Ye toq muraq. Lamun sembahyang jaq wajib. Nggih? Wajib sembahyang nggih. Kecuali trep. Ane mai lalo angen nem. Ye tan jamaah meno Tuan Guru Nizam. Kendaitan wah, lamun repot ndeq sembah. Ane ndeq sembahyang lamun repot. Sembahyang no dakam repot harus tetap, kecuali nyengkem lalo ngom. Ane ngome ndeq sembahyang. Maru ye base. Nah, itu sedikit, insya Allah akan dilanjutkan pembahasan-pembahasan tentang puasa besok pada Rabu yang akan datang oleh tuan guru-tuan guru yang datang. Sehingga ia perlu terpersiapan. Al ilmu qoblal amal. Bahkan yaitu ilmu yang paling afdol dipelajarilah ilmul hal. Ilmu saq tebutuhan. Lamun butuh tentang puase, ye tebahas tentang puase terus. Tiang bahas sekediq masih belo tentang puase ni nggih. Berembe lamun ngutaq batal ape ndeq puase. Araq ilmun. Lamun sengaje kelokok bacot, batal. Laguq lamun ngutaq, muntah gara-gara peneng dan lain sebagainya, tidak membatalkan puasa dengan syarat ndeqman belet elor saq becampur kance utaq. Paham? Harus, ya. Oh, pokok ndeq sengaje. Mandiq nu araq due. Lamun mandiq bil inggimas, uni di dalam kitab, ndeq kadu migrabah. Ape kenen mandiq bil inggimas? Nyelem. Kan jaman laeq giraq nyelem nggih. Lamun nyelem entat mandiq, sengaje ndeq sengaje, pokok entame aiq batal puase tu. Ulang sekali. Lamun mandiq, baruq-baruq misalkan mandiq junub misalnya, daun bunut, daun waru, uni dia. Mandiq junub, aru-aru. Plung, uni menyelam, tame kentok dalem aiq. Oh, tame, tame, ape rano? Aiq dalem kan? Oh iye, lamun nyelam jaq tame doang kentok. Tame aiq dalem kan? Sengaje maupun atau deme ngono kesaru. Batal ape ndeq puase? Jawabannya batal, karena mandinya dengan, laguq lamun migrabah atau mut kadu keran, mut mandiq, mandiq, mandiq salaq entat, tame aiq jok kentok, tame aiq jok biwih, atau baruq-baruq kesaruq, tesalaq entat, tat nyebrok, mut tibe-tibe tame, laguq dengan syarat ndeq, maka tidak membatalkan puasa. Ape-ape saq ndeq sengaje ndeq, kecuali mandiq baruq berembe. Mandiq, no, jelas niki? Lamun muntah baruq berembe, muntah seni saq batalan puase saq, lamun ndeq sengaje, araq syarat adeq ndeq batal puase. Demem engkah muntah, selesai muntah, ndaq lupaq bekemu. Paham? Bait aiq barang meni. Keteh ni, ndeq enam. Contoh doang. Paham kira-kira? Karing sekeq pertanyaan, tutup terus. Mun ndeq araq jaq, tingkah dah. Jam 4 lebih 7 menit. Ane tentang puase, lemam sambung malik. Nggih, berembe? Araq pengenuanan? Ndaraq. Nah, lemaq malik dih, ye lueq masih tebahas nggih. Itu sedikit tunas maaf, tunas sampure. Mudah-mudahan araq manfaat pengajian sekediq niki, Allahumma shalli Muhammad. Ingat-ingat, puase no araq telu, one nggih. Puase araq telu. Puase dengan awam, yaitu hanya menahan yang membatalkan puasa. Seatasan sekediq yang membatalkan pahala puasa. Niki saq paling tinggi niki jaq lah. Puase saq paling tinggi niki jaq sengkat ya dait, yaitu puasa dari selain Allah. Niki paling atas puase niki. Puase dari selain, ngerti kenen puase dari selain Allah? Secara bahasa singkat niki lebih waktu kena. Lamun saq pertame baru puase dengan awam hanya menghindari diri dari saq batalan, lamun puase dengan khos jaq, puase neleq saq yaq batalan puase lebih-lebih pahale. Ngerti niki? Minimal bau taek jok tingkat kedue lah tiang pelungguh jaq. Apalagi bau sampai tingkat khasil khos, yaitu dengan saq puase dari selain Allah. Ndeq naraq leq dalam aten kecuali Allah. Puase pertame termasuk, puase kedue termasuk, meromboq isiq nie puase eleq selain Allah. Paham kira-kira? Nah, ye saq perlu jelasan eleq kesempatan niki tentang tingkatan orang puasa. Itu saja mungkin yang dapat saya sampaikan. Tunas maaf, tunas sampure lamun araq atur tutur tiang saq kurang tepat, saq keliru. Dan terima kasih atas segala perhatiannya. Allahumma shalli Muhammad. Lamun araq saq kenaq, mudah-mudahan bau siq tamalan. Amin ya rabbal alamin. Sekian demikian. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون على النبي.